Bona tete na bona yeye. Ndedi ndolo na musango. Babe dongola su. O dinala tete muna na mudi musangi. Amen. O nyola jowe la su labonba wenge. Di mala o langa. O kalata Mateo bepasi betanu. Mwemba mlonde lombi. Ndena di malangamo. Esele di longe mwenge mwanei na lombi. Ne munyenge na sangwasu nyamo. Ne munyenge na sangwasu nyamo. Alangondo la obeti ledi. Bibele londinde na maniaka. Mpete na Yesu atondi pemba. Ne munyenge na atondimba. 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 Ne munyenge na atondimba. Atondipe namba. Atondimba mbape na tondimo. Ntolonde bolimo awe dino. Apoi owo namba na be wonja. Bale iwi ye atondi pemba. Ne munyenge na atondimba. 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 Ne munyenge na atondimba. Atondipe namba. Dongola mienge nambale. Koisemo a Kristo Yesu. Tonguyane yalango. Amen. Mateo bepasi betanu. Mwemba mlonde lombi. Oten tilabena. Bonam na ba ben mulema mwebo sangi. Ebanja bamende jene loba. Amen. Bona tete na bona yeye. Ben beledi ba Kristo. Bena bende biala babonam. Bema bola biso utangate. Obi anje moto atengeno ube. Nde na oliemo mbadi. Eno bonam. Nyanyena moto ena awele kwala na jani ala moile telao ebonam. Aloko bete ebonam. Asangote wase ebonam. Ulisa bete ebonam. Akusite ndedi ebonam. Nde otete na aman mambo mese. Onje biso dibenno yende na bonambwa subende ojene la loba. Na mongere na jene la loba. Nika ende dongo di peti. Jene la loba. Nika ende dongo di peti. Imbale yala iyo ki emakwala na utina wene loba. Ndobe pete lunge. De jene la loba wan nika ende ja mwemba na loba. Singa doilao. Bianje aminga neno owa. Jemba bibolo bao o nyolango. Bene epolo obile mo. Na singa jala belao. La kisanela mo. Abene musango mwa nunye na nubina. E mwemba na sango na mbale. Bonam. Na baba ben mulema mabosangi
ibanja ba mende jene luba tete abewa namba o nyola bonbuya na minyama ye mulema ma busangi sibendi pen musima dibangana itaba musima dangwane itope tope mpong mawondon papa luba abole owanamba mulema mwa busangi banja tende gene lamo leno mbale leno pe museng o Kristo Yesu. Amen. Tete na masisia owa bebe uteta be mune banginya balunge oja kwane owa na obole biso mulema mwa busangi dipote biso mene na tete na lunako ninkebe mbale o nyola mkusa na bana banywe onyola babuidi onyola babina beobeboa onyola babina badakabele babina ba sosobe babina babuisabe ison ninka ibe mbale tete onyola babina beundutu onyola mbolo na muna so nine njom ni pepe ninka ibe mbale onyola mbo asute ninka ibe mbale nyole kombo asu ninka ibe mbale onyola mwimba mongo dibene mlima mwa busangi tete dibene mlima mwa busangi nadiwele jene wa ndidibe omutam mwa binde ya o Kristo Yesu. Amen.